Ejjej, iọkwe in jota, iọkwe in jota aolep. Ewōr 10 awa ilo jọteen in rainin. Jab bar lewōj jidik iien an Facebook lelōñtak kōj jiṃor. Kōjeañ itōn kōnono kōn ta kaṇe renaaj bōk jikier ilo iiō in. 2026. Āinwōt ad kar ba ilo iiō eo ḷọk. Ḷōṃaro an, opiij ro an Utah, community in an Utah kab leadership raṇe an United Church of Christ. Ekwe, aolep im koba ippān doon ilo jọteen in. Juon wōt adeañ, juon wōt adeañ live ñan kōmeḷeḷeik aolep kōn event kaṇe rej itōn bōk jikier. Im elōñ, elōñ im lōñ event renaaj bōk jikier ilo iiō in. Ak jej itōn bōktok wōt men kaṇe me renaaj, men ear ba ḷe, renaaj me rekkar ñan Marshallese community in ilo Utah. Im elōñ, elōñ jilu men ko jekar kōpooji, jilu kab emān, iboot emān. Emān ñan me reḷap im jej lo ke renaaj jelōte community in an Utah. Im jej itōn kōnnaan kaki im update kaki im. Ñe eṃṃan ekwe, jemaroñ lelōñtak naaj ri tōl raṇe, ri tōl raṇe me an Utah in, ilo bar juon iien live ñan kōmeḷeḷeiki jepād iaḷ tōre in ak āinwōt aō ba jej itōn kōnono kake men kaṇe im koṃeañ ej lo title ṇe adeañ, title ṇe adeañ ej kōnnaan wōt kōn ta ko me rej itōn bōk jikier ilo Utah im eṃōj aer plan, jen ba eṃōj aer tōprak. Im schedule ko kaṇe, jej lo ijeṇe me eṃōj aer kōjenolọki im kaalikkari. Ak jen ba title ṇe ej ba 2026 Family Event Update, innām ta ko me an community. Elōñ an bar family bar event im jekōṇaan bar karoñ aolep kake. Kab event kaṇe me jilu me ij ba, me juon ej May Day ṇe, May Day ṇe me an ri Ṃajeḷ. Im enaaj bar kōṃṃan ilo Utah in im bar joko jet. Jouj meḷeḷe ta in May Day. May Day ej raan in āinwōt Constitution Day eo an ri Ṃajeḷ. Ñan āinwōt 4th of July ñan ri Amerika, kōjeañ ke May Day. Innām in tok juon enaaj kōṃṃan ilo July ñe ankilaan, jen ba May Day, May Day, innām July, enaaj kōṃṃan Rālik Ratak, ejjab, UCC youth rally, local rally eo enaaj bōk jikin ilo Utah in. Jouj jeḷā, kabuñ eo ad juon ej United Church of Christ, rej aolep every other year rej kōṃṃane local rally kab ilo iiō juon rej kōṃṃan national rally ilo Ṃajeḷ. Im first time ñan Utah rej itōn host e local rally ṇe ilo Utah in. Im eḷap ad jeraaṃṃan, ri Utah, armej in Utah. Eḷap ad jeraaṃṃan bwe bwijin community in armej, armej jān community ko kajjojo ilo state ko kajjojo renaaj visit tok kōjeañ ilo iiō in. Im āinwōt aō ba, kōjeañ in bōlen make ri Utah in renaaj make kōṃṃane May Day ṇe aer ijaje May ke. Ak renaaj ukōte ñan bar juon allōñ. Rej kōṃṃane ñe ejjab June, ekwe May 25 raan. Kar iiō eo raar kōṃṃane May Day ilo May 20 jiṃa raan, 23. Im āinwōt aō ba, men eo jinoin tata ṇe me enaaj bōk jikin, May Day ṇe me adwōj ri Ṃajeḷ. Im enaaj kōṃṃan ilo aolep state ko. Im Utah in enaaj, ij tōmak renaaj bar bōk kuṇaer. Renaaj bar bōk kuṇaer ie im renaaj kōṃṃane men eo ij jab jeḷā ñāāt, ij jab jeḷā raan ta, a ij laleḷọk kōn schedule an iiō eo ḷọk, raar kōṃṃane ilo May 23 raan eo. Ilo, okay, May 24, May 24 raan eo. Ilo kar iiō eo ḷọk. Jādede men eo. Innām in tok juon, ej UCC local rally enaaj bōk jikin ilo Utah. Im ña ij tōmak wiik kaṇe iṃaan. Wiik kaṇe iṃaan im jej set e date eo. Ij wōt ke kōjwōj ri Utah in, kōjwōj aikuj bar jeḷā kōn men in bwe jen karōki ad schedule ñan iien kaṇe. Im āinwōt adwōj jeḷā ke UCC ñe rej kōṃṃan local rally, ej koba ippān doon in 900 ḷọk ñan 1500 ajri ro me renaaj koba ippān doon ilo Utah in. Jej jañin jeḷā ia eo, ej jañin alikkar ia eo renaaj kōṃṃane men kein. Jej kōttar wōt naaj aolep meḷeḷe jān leadership eo an UCC, United Church of Christ eo ilo Utah. Me lolorjake, iuṃwin tōl im lolorjake eo an rikaki Samuel Lok Junior Kabua. Im chairman ro im ri tōl ro. Renaaj kaalikkare ñan kōjwōj date ṇe, im jaar jeḷā ke enaaj bōk jikin ilo July. Innām in tok juon enaaj kōṃṃan ilo August. Aolepen in allōñ kaṇe relukkuun poub. May, July kab August. August enaaj kōṃṃan Rālik Ratak eo. Rālik Ratak eo 2026 enaaj kōṃṃan ilo bar Utah. Im Rālik Ratak Rālik Ratak jejeḷā ke bar koba in community in armej. Ak aolep community ko me an ri Ṃajeḷ rej bar koba ijo wōt ke ilo kukure men ke. Eḷaptata iakiu. Im jej jañin, jej kōnnaan wōt kōn Utah in. Jej jañin kobaiki tok raan kaṇe jet me renaaj bōk jikier me reḷḷap me ilo state kaṇe jet. Example kōn raan eo an late Leroy Jikkoḷ, me rekijoñ ba etan rej ba Jined Kiped. Im juon ṇe bar iien, ijaje ej bōk jikin ñāāt, āinwōt ij ba enaaj bar pād kōṃṃan ilo August. Im ij jañin jeḷā ñāāt eṇ me enaaj kōṃṃan jān ba allōñ ta. Ak ej kōṃṃan aolep iiō men ṇe. Im jekōṇaan bwe kōj jen aolep pojak ñan jelṃae men kaṇe me jilu me relōñ iṃaan ilo Utah. Im kajjioñ organize schedule kaṇe ad ñan ad pād ilo, kajjioñ pād ilo men kaṇe me eṃōj aer lolo ilo schedule ñan 2026. Im jejeḷā ke ejjab pidodo, ak koṃeañ naaj bōlen kajjitōk ippemi wōj make im kajjitōk im ba eḷmān aō, ñe baj ña ij juon media, eḷmān aō organize ña make. Im koṃ jeḷā, eto aō kain kein, ij wōt ke ij jab kijoñ share eḷmān aō organize aō ṃakūtkūt ña ilo community kab baaṃle. Im kōn ñe iiō kāāl men in, ña ij kajjioñ karoñ koṃ aolep, kōjeḷāik koṃ aolep im kōjeḷāik ke eṃōj aō create juon family system me jān experience ko aō, eṃōj aō create ñan kōj wōj, ñan kain eo me busy. System in ke ejjab ñan media wōt, ebar kōbare ro me rej jinen baaṃle, jemān baaṃle, aolepen aō ṃakūtkūt eṃōj aō create im likūt ilo juon wōt, āinwōt book. Āinwōt book im kwōj download e, kwōmaroñ print e im organize e aṃ mour make. Im eñṇe ilo comment section, koṃ maroñ download e im kwōmaroñ kōjerbale ilo telephone eo aṃ, kwōmaroñ kōjerbale ilo iPad, computer, ak print out e pepa kaṇe bwe kwōn kanne aolep iien im likūt ilo juon book ak poster bwe en organize aolepen iiō kaṇ kwōn kọkoṇi. Ejjab ñan kwe wōt, ak ñan baaṃle eṇ aṃ, ajri ro nejiṃ, jibwiṃ im ro tokālik. Bwe ren kab rūttoḷọk im ba, āindein an kar jinō im jema ak būbū im jiṃṃa organize e aer mour ilo iiō, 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 iiō. Im men eṃṃan in, men ṇe ke ejjeḷọk expire. Juon download kwōmaroñ kōjerbale aolepen iiō kein aṃ mour. Eo, bar rọọltok ñan ta in me kōjeañ kōnnaan, ña ij kwaḷọk wōt eḷmān aō organize aō mour im baaṃle eo. Āinwōt aō kar mention e jinoin ḷọk, baaṃle ebar lōñ an event aolep iiō. Main event an baaṃle in ej ilo May 24 raan. Iññā. May 24 raan im jejeḷā ta in ña ij kōnono kake. Kain eo me rejeḷā kajjien baaṃle, ewōr rejeḷā ta in ij kōnono kake. May 23 raan, o, 24 raan. Ilo kar 2023 eo, May 24 raan, ear wōr juon accident, juon kar news eo me kar ikote baaṃle in. Ikote baaṃle in im kar lukkuun juon iien eo me elukkuun ḷap im kōmmetak im ñan baaṃle in im kōmij likūti wōt men in ke ej ameañ juon main event ñan baaṃle in im kōmij koba ippān doon meñe ta ñe kōmeañ ettoḷọk jān doon. Ak eṃōj ameañ check e ippāmeañ ilo mour in ke toon wōt ameañ mour, toon wōt ameañ naaj ioon doon ilo Utah, ilo aolep May, aolep iiō, ilo raan ṇe me May 24 raan. Im āinwōt ami en jeḷā, ña ij jab media wōt, kain eo me ejeḷā kajjien, ña ij jab media wōt, ak ña ij bar organize baaṃle eo. Jān baaṃle me ro nejimro kab kōmro, innām tulikin baaṃle me ro jeiū im jatū, im nejimeañ jibwimeañ. Bwe kōmij en koba ippān doon aolep iiō. Ak ij bar rọọltok ñan ta kaṇe me ij ba main point kaṇe jilu. Me May Day eo, innām youth convention ṇe me enaaj bōk jikin ilo July, ilo Utah. Innām kab Rālik Ratak 2026 ej bar bōk jikin ilo Utah in. Kōjwōj jej aikuj pojak ijin, kōjeañ ri Utah, kōjeañ aikuj pojak ñan iien kaṇe, bwe kōjwōj jen ippān doon, ippān armej raṇe me renaaj lotok kōjeañ me, āinwōt aō ba, ilo July ṇe enaaj itok ilo kijjien jar, ikijjien kabuñ. Im ilo enaaj August ṇe enaaj itok ilo ikijjien community kab activity ko me an ikijjien ikkure. Im May Day ṇe ekwe adeañ make im jouj meḷeḷe kake. Kuṇaan ri tōl raṇe adeañ jen kōmeḷeḷeiki im eṃōj kwaḷọk ñan kōjeañ. Ak kōjeañ, juon im juon baaṃle, im pojak ñan iien kaṇe, bwe ippān kaṇe me rej bōk jikier ilo May, July kab August. Ekwe juon im juon en make pojak kake baaṃle eo an im pojak kake armej ro nukun im me renaaj itok ñan Utah in im lotok community kein. Pojak ñan er im kōjamboik er im ta kaṇe wōj. Kōṃṃane schedule ko aṃ ilo tōre in bwe ejja lōñ an aṃ iien im elōñ aetok. Jejeḷā ke jej pād ilo January kiiō. 19 raan in January ilo year 2026. Jejjo wōt allōñ jān kiiō im ippān kaṇe me ña ij kōnono kaki renaaj bōk jikier. Āinwōt aō ba ña inaaj bōlen pukot tok ta juon adeañ, iien adeañ bōk lōñtak leader raṇe me an Utah community, ak rej ba Yuma, Yuma rej āinwōt community eo me ej lolorjake eṃṃakūtkūt ko an community in ilo Utah in. Im erreo me jejeḷā ke erreo renaaj ṃakūtkūt ikijjien Rālik Ratak ṇe kab May Day ṇe. Ak ñe local rally ṇe me an UCC, ak ṃōn jar ad wōj juon me rej ba United Church of Christ, ekwe enaaj bar kōṃṃane ilo Utah in, ijo wōt ke eṃṃakūt ilo iuṃwin tōl im lolorjake eo an rikaki Jeṃḷọk Junior Kabua, kab member ro im chairman ro im board eo an ṃōn jar eṇ ak kabuñ eṇ. Im jekōṇaan wōt karoñ aolep community in ke men kein ke rej itōn bōk jikier im ej schedule. Jej jañin jeḷā raan ta ko, jejeḷā wōt ke allōñ ko kaṇe. Āinwōt aō ba, ña ij jab media wōt ñan community wōt, ak kōnke ijeḷā ke nōṃba in armej rein me rej alwōje Facebook kein ak rej account kein kab YouTube, jejeḷā ke ejjab nōṃba bajjek, jejeḷā ke ej armej rein me ejja kōjeañ wōt rej roñjake meḷeḷe kein im men bwe jen jeḷā im jej karoñ, ejjab kōj wōt armej in ijin Utah in, ak jej karoñ aolepen, aolep community ko me ilo peḷaakin Amerika kein, eḷaptata Ṃajeḷ me rettoḷọk ñan aer join i iien kein me reḷḷap ñan kōjeañ. Ijo wōt ke ren wanlōñtak ilo iien live kaṇe adeañ kab iien kaṇe me jej kadiwōj ilo mejatoto. Men eo eṃṃan in kein jerbal kein remaroñ tōparḷọk jekdọọn ia eo kwōpād ie. Im ijo kuṇaan media in kadiwōje ñan kōj wōj, a ijo kuṇaan bar media in kōmeḷeḷeiki im kōjjeiki iien kein me rej itōn bōk jikier. Ijeḷā ke media raṇe jet me an community kaṇe jet ak state ko jet rej bar bōk kuṇaaer rot kein. Im eḷap aer kaṃṃoolol aolep media. Koṃeañ ḷak follow aolep media, koṃeañ jeḷā ta ko me rej bōk jikier ilo aolep community. Im ro me rej jañin kar follow room in One World One Family page in, ekwe Jouj im follow e bwe koṃeañ enaaj bōlen kilen dein adeañ naaj kadiwōj aolep meeting im event im aolep kain me renaaj bōk jikier ikijjien community im koṃeañ jeḷā community ej kōnnaan kōn ṃōn jar ko, aolep men ko me rej pād, keemem ko, ak ṃare ko, men ko renaaj bōk jikier ilo community ko ad, ekwe jenaaj bōlen kiiō kadiwōji ilo room in. Enaaj dikḷọk adeañ live ilo page in, personal page in aō, ak enaaj kiiō live wōt kiiō ilo One World, One Family. Im elōñ juon an bar room in group ñe koṃ jañin kar join jikin giveaway eo, ekwe jouj im join e. Ak ñe kwe juon eo me kwōjeḷā ke kwe juon busy family, ak busy mama, busy papa, ekwe download e family system ṇe me jaar create e jān experience ko ad. Kain eo ejeḷā kajjieō, ekwe elukkuun jeḷā. Men eo eṃṃan in ñe koṃeañ jeḷā kajjieō, ejjab scam men in. Iar create e jān experience ko aō ilo mour. Im ewōr jimjuon core value ko iar follow ki, im kobaiki ippān doon jān aō kar experience e im kōṃṃane. Im kobaiki im kōṃṃane juon bok me kwōmaroñ print e, ak kwōmaroñ jerbale ilo telephone eo aṃ ijoke kwōj etan, kwōj bar use, kwōj bar kōjerbal third party app ko ñan organize system in ippān. Kwōmaroñ download im likūti ippān notepad ṇe im kiiō jeje kōn type ak pen ak men kaṇe wōj. Bwe kwōn organize aṃ schedule aṃ mour. Organize aṃ mour ilo juon iiō ak ta kaṇe wōj. Aolep ñe koṃeañ kōṇaan jeḷā, koṃeañ download e bwe koṃeañ jeḷā ta ṇe ña ij kōnono kake. Epād aolep men ko me kwaikuji ñan mour. Āinwōt aō ba, jimjuon core value ko iar kobaiki ippān doon im kōṃṃane ippān āinwōt juon bok ak printable planner in mour. Im ña ij guarantee eok, ñe kwō download e, mour ṇe aṃ enaaj wanlōñḷọk jān ñe kwaar pād ilo 50%, kwōnaaj wanlōñḷọk ñan 100% in organize aṃ mour. Epād aolep kain financial, schedule, keemem, aolep men rej pād ie. Jouj im download e, pād ilo comment section. Download e, share e live in ñan aolep. Ñan ro me kwōjeḷā ke rej juon baaṃle eo me rej busy ilo mour in, ekwe rekkar ñan ta in me jej kōnono kake. Im ña ij bwe en to an pād, ekwe jej aikuj likūt price ko ie bwe en to an pād mejatoto im jipañe ejjab kōjeañ wōt, community in ri-Ṃajeḷ. Koṃeañ jeḷā ña ijjab, ñe ikōṃṃane juon men ijjab share wōt ippān ri-Ṃajeḷ. Men eo eṃṃan in ke, koṃeañ ḷak jeḷā kajjieō ke, koṃeañ jeḷā ke men in ña ij kōnnaan kake, ejjab scam e koṃeañ. Im koṃeañ jeḷā kajjieō, koṃeañ ej trust e ta ke ikōṃṃani. Ak ejjab ijin wōt, im ejjab ijin wōt rejeḷā kake. Iar create e ñan community in ri-Ṃajeḷ ak leadership in ri-Ṃajeḷ. Im around the world, epād ilo aolep jikin. Ejjab, men eo eṃṃan eo koṃeañ jeḷā kajjieō, eo koṃeañ jeḷā ke eṃṃanḷọk bwe koṃeañ ej trust e im jeḷā ke ta in iar kōṃṃane. Eḷapḷọk amieañ lucky bwe koṃeañ jeḷā kajjieō im koṃeañ ejjab lōñ ḷōmṇak ko me rej ba ta ḷe scam men e ke ejjab ke. Im iar likūti ña ijeṇe im kwaḷọk ñan, āinwōt kwaḷọk ñan koṃeañ juon iaḷ eo me enaaj pidodo amieañ organize e ak schedule e aṃ mour. Iọkwe wōj, Jeremy. Elōñ ke kilen kōṃṃan jān online kwōjeḷā bwe jen katak, jej, o, kajjitōk ṇe ḷe. Aet, elōñ kilen, ebwijin kijen, bwilen kilen kōṃṃan jāān online. Koṃeañ en lo an jera kein kōnnaan kōn kōṃṃan jāān. Juon eṇ bar wāween im aolep kain niche kwōjeḷā ke ilo mour in. Aolep men ilo laḷ in kwōmaroñ kōṃṃan jāān kake. Ijo wōt ke kwōj pukote juon men eo me kwōjeḷā ke emaroñ jipañ baaṃle im āinwōt in me ij ba. Āinwōt me ña ij ba ñan koṃeañ, eñṇe, koṃeañ. Good morning, Martinez. Martinez Malolo, iọkwe wōj. Iọkwe wōj eok. Jeḷā kwōpād Ṃajeḷ ke, kwōpād Utah ke. Eḷap jekjekin. Kōjeañ bar rọọltok ñan men kaṇe me ij ba, āinwōt aō ba, iññā, ñan uwaak wōt kajjitōk in an Jeremy, iññā, ebwijin kain kilen ko ñan kōṃṃan jāān ilo online. Ijo wōt ke kwōj aikuj pukote juon ta eo me kwōjeḷā ke ej represent e mour ṇe aṃ. Ak jen ba juon men eo me, eḷap aō likūt ilo juon sentence im enaaj kapidodoiki wōj. Āinwōt kwōpād ie ḷe, Martinez, Brother Martinez, ta ḷe in ñan lelōñtak ḷōṃaro ṇe, likao raṇe, brother ṇe Eri, Eti eo me ej vice president ñan community an Utah, bwe en kar letok ñan kōjeañ jet update. Ia in me kōjeañ pād ie kab lelōñtak bōlen chairman eo an United Church of Christ, Johnny Burr. Lelōñtak bwe en letok adeañ meḷeḷe. Bōlen ij aikuj jeta wōt juon iien adeañ kōnono ippān ak āinwōt aō ba, bar rọọltok ñan men kaṇe. Rọọltok ñan men kaṇe kōjeañ pād ie. May Day ilo community in Utah, kab youth local rally ṇe me an United Church of Christ ilo ṇe July me ebōk jikin kab Rālik Ratak ṇe ej kōṃṃan ilo August. Im kōjeañ jeḷā ke lukkuun ṇe juon iien eo me enaaj kanooj in poub. Enaaj kanooj in poub ñan kōjeañ ri Utah. Raṇe me rej pād Utah, ekwe, kōjeañ aikuj pojak ñan jelṃae men kaṇe. Ekwe, juon ṇe bar meḷeḷe ippān Brother Absalom. Eṃōj, kōjeañ ej kōnnaan wōt kōn iiō in me 2026. Naaj men ko renaaj ta lukkuun naaj jelōt Utah in im me eṃōj aer schedule ñan iiō in. Enaaj bwijin nukūddeañ im ṃōttaddeañ im renaaj itok jān jekaṇe ilo allōñ kaṇe me ij ba, July im August me rej pād wōt turin doon im kōjeañ elukkuun jeraaṃṃan. Kōjeañ armej in Utah in bwe men kaṇe ruo rej pād wōt turin doon. Ijo wōt ke juon ej itok ilo ikijjien kabuñ im juon ej itok ilo ikijjien ikkure kaṇe me kōj jeḷā kaki me, example, jej ba Aggie im kain kaṇe. Im men eo eṃṃan in, ekwe eṃōj aō schedule eō, āinwōt aō ba, eṃōj aō kōjerbal family system ṇe me ña ij kōnnaan kake. Im schedule ña make aolepen iiō in. Ekoba Ekoba Ṃajeḷ, ekoba Jibokān, ekoba aolep jikin ko me koṃ naaj lo aō live ie. Ekwe ña ij kōjerbal system in. Im āindein aō kar mour, ijoke iar jab kwaḷọk public. Ak ikōṇaan share ippān aolep eḷmān aō schedule ña make im baaṃle eo aō. Im ikōṇaan share ilo iiō in me 2026, ilo January, jinoin January, jinoin iiō in, bwe kōj jen jeḷā kake im ejjab pidodo kar kōṃṃane, iar jino jān bōlen July eo ḷọk. Ejaake create men in me ña ij kōnnaan kake. Tok, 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 tok im kar jino publish ruo raan ṃootḷọk. Im ña ikōṇaan share ippān ro me kain ṇe me relukkuun jeḷā kajjie im epaake im jeḷā ña ij ta jerbal ko aō. Ekwe āindein aō organize aō mour ak ṃakūtkūt. Im men eo eṃṃan eo, eṃōj aō likūt title ṇe, kwō ba en jeḷā last name aō ṇe Anchor. Ejjab scam. Men eo jej likūt price ie bwe en to an alitoto ilo online jekdọọn ñe imej. Ak toon wōt an armej bōkbōk ie, toon wōt an naaj men in pād. Im āinwōt aō ba, ña ij jab create ñan kōṃṃan jāān, ak ij create ñan jipañ aolep baaṃle me rej pād ilo laḷ in im mour. Im mour in ejjab pidodo. Ñe kwōj jab organize aṃ mour ilo juon iiō, ekwe kwōnaaj kain āinwōt ṇo kaṇ. Ak ñe kwōj organize aṃ mour ilo juon iiō, aetok kōn 12 allōñ, im kwōnaaj lo an aṃ mour āinwōt jet iien kwōj ruṃḷọk jidik ak entaak ke kwōj lōñḷọk wōt. Āinwōt kōttar bwe in lukkuun kajjitōk bwe en jejjet aō ba kōn. Kar jinoin ñe ejjeḷọk aṃ, kwōj jab organize aṃ mour, 99% in baaṃle ko rej wanlaḷḷọk, wanlōñḷọk, wanlaḷḷọk, wanlōñḷọk. Ak ñe elōñ aṃ juon system eo me kwōj kōjerbale im organize kwe im baaṃle eo aṃ ilo juon iiō, ekwe kwōj wanlōñḷọk, jet iien kwōj wanlaḷḷọk jidik ak kwōḷak bar wanlōñḷọk ke bar wanlōñḷọk wōt. Ejjab laḷḷọk im lōñḷọk, laḷḷọk. Ak ej jepḷā, im jet kain iien iliṃaajṇoṇo eutiḷọk jidik, innām bar wanlōñḷọk jidik im bar wanlōñḷọk jān me kwaar tūrabḷọk ñan e. Ekwe meḷeḷein, wūn leplep in aō kōṃṃane system in ñan kōjeañ im kōṃṃan bwe kōj jen ḷak kōjerbale ke jen jab, kōj jen jiṃor ippān doon im jepḷā ippān doon ilo juon wōt iien im eṃṃan. Ak ña ij ṃōñā McDonald. Ekwe koṃ jen share live in ñan aolep. Ñan aolep im bwe rein me rej jañin kar jeḷā kōn One World, One Family. Ekwe enaaj ijo kōj āne live in kiiō. Aolep men. Kūr eṃōj ḷọk ñan, eakiu ḷọk ñan, birthday, keemem. Aolep men kaṇe me ña ij kōnnaan kaki, rej pād lowaan system ṇe. Kain eo me kijoñ baj kajjitōk ippān make im ba, ekwe, ta ḷe, eḷap aṃ baj organize aṃ ṃakūtkūt bwe kwōn pād ijo, etal ijo. Ej juon kajjitōk eṃṃan jān Brother Absalom ak ej ba, aolep remaroñ ke live ilo, aet, aolep remaroñ live, ejjeḷọk. Koṃ en jeḷā ke press, ṃōttan men kaṇe me rej ba First Amendment ilo America, freedom of press, meḷeḷein kwōmaroñ media. Aet, ekoba bar iien kaba, iññā. Ekoba bar iien kaba, jej bar live iien kaba, aolep kain. Aolep ṃakūtkūt ko me an community, ekwe jej live im ñan wōt kōjeḷāiki aolepen community ta kaṇ jej kōṃṃani ilo raan in. Aolep kain. Ejjeḷọk, ña ejjeḷọk limit in ta. Aolep men me ijeḷā ke rekkar ñan an armej alwōj, jej likūti ñan mejatoto. Well, koṃwin share jāne, koṃwin share men ṇe bwe ij tōmak baaṃle ko ami wōj kab friend ro ami wōj renaaj kōṇaan kanooj in loe ta in me kōj jej kōnnaan kake im ta kein me rej itōn bōk jikier ilo iiō in im āinwōt aō ba, system ṇe ke ejjab ñan baba im mama wōt. Ak ebar koba rūkaki ro wōj, rūkaki raṇe me an kabuñ. Remaroñ bar kōjerbal system in bwe epād ilo men in im aolepen system in jaar kōṃṃane jān jimjuon core value ko me ñan mour. Im iar bōk wōt jān experience in mour eo aō. Ñan wōt share ñan aolep family im friend. Eḷaptata follower raṇe me an group in, page in kab jen ba social media kaṇe me an family in me kōj wōj jeḷā kaki. Personal page ṇe kab One World One Family page ṇe kab One World One Family group ṇe, innām YouTube. Okay. Āinwōt aō ba, koṃeañ jeraaṃṃan kain eo me ejeḷā kajjieṃ, ejeḷā ke men in me ña ij kōnnaan, system ṇe me ij kōnnaan kake, koṃeañ jeraaṃṃan, koṃeañ jeḷā kajjieṃ, koṃeañ eban lōñ ḷōmṇak rot eo me ej ba emaroñ scam men in ak eban jerbal ñan kōj ak. Ejjeḷọk oktak ñe juon armej eo me koñak kajjien, ak ej promote i juon men eo me koñak kajjien kake ak koñak ke ej jerbal ke. Im unin aō ba koṃeañ kōj wōj jiṃor me kōj wōj ilo community kein, ilo social media kein an family. Ak koṃ wōj jeḷā, koṃ wōj jeḷā kajjieṃ. Koṃeañ jeḷā iban bajjek kōṃṃane jet men. Jejeḷā ke iar jerbale men in iuṃwin allōñ ko relōñ. Jān āinwōt aō ba jān July eo. Jaar jerbale, ejjab pidodo. Ak iar kain ṇe pukot juon men eo me imaroñ jipañ family in ak community in Ṃajeḷ. Im iḷak lale eñṇe ej reflection mour eo aō ñan wōt kaṃṃoolol aolep community in Ṃajeḷ rein me rej ekkejel tok wōt ilo ippān family in im support ilo social media. Im ñe kwe eo kwōj kar lukkuun lokjak ilo aṃ kōṃṃani bill kaṇe aṃ im ta kaṇe wōj ilo iiō eo ḷọk. Ekwe juon in system ñan ikōte jidikḷọk, jidikḷọk, ikōte jidik aṃ mour naaj ilo iiō in. Im ña ij 100% ña ij guarantee eok. Jej tōm in enaaj jipañ eok. Im āinwōt aō ba, ejjab men in ad jab kōṃṃan ñan kōjeañ wōt community in Ṃajeḷ. Epād ilo mejatoto, im epād aolep jikin ilo kiiō. Ñe kōjeañ kōnnaan kake, epād ilo aolep jikin im ña ij kaṃṃoolol, ña ij eḷap aō kaṃṃoolol Anij juon men eo me ña ijeḷā ke iar create juon katten, a ijeḷā ke enaaj jipañ elōñ baaṃle ko me across the globe, aolepen laḷ in, ejjab kōjeañ wōt community in Ṃajeḷ. Im ej juon family system eo me elukkuun powerful, im ijeḷā ke kōjeañ ej emaroñ dik adeañ kōḷmānḷọkjeṇ kake, ak kōn an aetok kūtien aō kar create jān July in iiō eo ḷọk, im eḷak tōprak 23 raan mootḷọk. Im eṃōj an publish, epād ilo public ilo tōre in. Epād online ilo aolep jikin. Men eo ke ña ij lukkuun kōjatdikdik iwōj ñan kōj aolep community in Ṃajeḷ im kwaḷọk ke ej jān ña. Ak ejjab, āinwōt aō ba, ejjab kōjeañ wōt kōjeañ jeḷā kake. Aolep armej ro me rej pād ilo online, renaaj loi. Renaaj loi men in im kaṃṃoolol aō in ñan Anij kōn men in me ña inaaj jako juon iien juon raan, ña inaaj pād wōt im jipañ bwijin bwijin baaṃle ko me jekdọọn ñe iñak kajjierak, naaj kilen aō meet er, ej share experience in mour eo aō me iar create ilo juon wōt, im share ippāer ñan aer organize aer mour. Im kaṃṃoolol eo in me ij kōnnaan kake. Ekwe bar juon alen, emaat jabdewōt jān media men, ak ña ij kaṃṃoolol aolep rein me rej wanlōñtak ilo tōre in, me rej alwōj ilo awa in kab raṇe me renaaj wanlōñtak ilo awa kaṇe rej pedotok, jouj share message jidik in aō ñan aolep family im friend ko ami. Share im like, comment, ta eo me kwō kōṇaan likūti jāne im jenaaj uwaake aolep kajjitōk joñan wōt ad maroñ. Im jab meḷọkḷọk im download e family system eo me I create for you. Ñan aolep family. Kain eo me elōñ an family, kain eo elōñ an family, kain eo me ejjeḷọk an family, men in enaaj pit ñan e. Bwe āinwōt aō ba, jimjuon core value ko ilo mour, eṃōj aō kobaiki ippān doon, im kōṃṃan bwe enaaj kōṃṃan an pidodoḷọk aṃ mour ilo iiō in me ekāāl. Ekwe emaat naan jān ña, koṃeañ aolep eṃṃool, rein me rej kobatok ilo iien in kab raṇe me rej kobatok ilo awa kaṇe rej pedotok. Ijeḷā ke enaaj lōñ wōt 30 raan in an men jab in naaj available ilo Facebook im men ke, im koṃeañ lukkuun jeḷā, 30 raan Facebook enaaj delete live in. Ijo wōt ke ñe eṃōj aṃ download e app ṇe one time, enaaj jipañ eok aolepen iiō in im iiō kaṇe me rej pedotok. Ejjeḷọk expire in. Kwō download kiiō, kwō bōke kiiō, you good to go ñan for life. Juon wōt katten aṃ download, kwōnaaj kōjerbale for life. Ekwe, ñan kwe eo me kwō jañin follow e page kein, ekwe jouj im follow page kein bwe kwōn jab naaj tōmjin event kein me jet naaj live im naaj kadiwōji ñan kōj. Raṇe me event ko, UCC Youth Local Rally ṇe ilo July. Innām Rally Ratak 2026 ilo August. Innām May Day ṇe enaaj kōṃṃan ilo May Day, men eo jej jab jeḷā date ko. Innām family event ṇe me an family, ej bar kōṃṃan ilo May. Elōñ emān men ko jej invite aolep ñan naaj alwōji men kein ñe elōñ aṃ iien ekwe jabōtok bwe kwōn alwōj kōn mejaṃ. Eo, koṃeañ kanooj in eṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ wōj kajjojo. Ilo jọteen in rainin ak likōḷmānḷọk boñ in ewōr 10 awa ilo Utah ke. Ak jān kōmejañ ñan koṃjañ, koṃeañ kanooj in eṃṃool im God bless.